Ирон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Ахӕм гӕнӕн фӕзынд онлайн-тестировани тесты руаджы. Мадзал ныр ӕртыккаг аз бацӕттӕ кодтой ӕхсӕнадон организаци Ирон Федераци. Специалисттӕ сӕ сӕргъыл филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжеллӕ афтӕмӕй бакуыстой 1000 фарстайыл. Сты зындзинады ӕртӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Архайджыты сӕйраг нысан 35 минутмӕ 45 фарстӕн дзуапп раттын. Хӕслӕвӕрдтӕн тыхджынӕй цы фыццаг 1000 адӕймаджы сӕххӕст кӕной, уыдон хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты риуылдарӕн нысан Ӕ дамгъӕйӕ. Уыимӕ ма сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнӕй дӕр. Проекты сӕйраг нысан ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Фарон тестировани аздысты 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн канд нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой фӕсарӕнты дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ мадзал кӕй сарӕзтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды бонмӕ. Ацӕуӕнӕй уыдзӕн мӕйы кӕронмӕ Ирон Федерацийы официалон сайты. Иу адӕймагӕн йӕ бон иу цалдӕр хатты ацӕуын тестмӕ комкоммӕ уый тыххӕй скодтам афтӕ, цӕмӕй ма дзы уа къуылымпыгӕндтӕ, ома иу хатт ацу мӕ сӕрибар дӕ. Уымӕн ӕмӕ уый у ӕххуыс ахуырадӕн. Адӕм ӕвзаг ахуыр кӕнынц афтӕмӕй. Цыфӕнды арӕхджындӕр куы уа ӕвзаджы, уӕддӕр дзы рагӕпп ласы ахӕм фарстатӕ, ӕмӕ дзы цыма лыстӕг фӕзилӕнтӕ дзы вӕййы ӕмӕ адӕймагӕн ног вӕййы. Фыццаг санчъехтӕ чи кӕны ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, уыдонӕн дӕр пайда у, уымӕн ӕмӕ дзы цы фарстатӕ бакодтам, уыдон ӕнцонӕй зынмӕ сты ӕртӕ къӕпхӕны.